Hamren along, Hamren rongsopi along me kehoihe pen ladak rat atum akesung thepiklo. Chiklo ejon pen ni 10 ni 12 anpar chethor longle. Lapen abatai tin le vang pusitame ladak electrical office along SDO aphan chetongte, laso pen ajoine si pini ke dak Hamren arat kesung thektiklo. Lasi Karbi Anglong kachari atum sitame ladak Hamren akesung me lang pen me kasiksak alam, tovar kasiksak ta dolo, lang kasiksak ta dolo, asontin kasiksak. Lasi non Digital India adin ahut jongsi me ave, current ave pulote kosonsi Hamren arat atum laso Digital India pu ka-enjoy dun thekji ma? Lasi authority atum sitame prapjin pen lahai alam abang nangchekhobor si kodaksi kechokche ma, kosonsi kaheno ma, Hamren along regular water, electrical supply kedo area aphansi nelitum Hamren arat atum an sitame choningri ponlo. Alam abang ahok lo, mane Rong Karbi ta line ke disturb lo tema. Kaita keheno, gorom din ahut abang tora inglo. Nangli current bill piver ma? Current bill mane tum ke kaita chiklo din pilo. Athema line abang disturb pik, gorom din ahut abang ke ketora ke substitute chelo.